Эдьиийим Таня киэнэ ким Афанасьев папалаах эттэрэ. Били бу тибии боҕотун. Уонна эһиилэ күдэммит этэ. Ото бу билигин эмиэ тибербэ. Ото бу баҕас тибии тыала хоххот. Хымнаҕас хаалды. А бу дьимми туохону. Баппаҕайы нэһилиэгэ диэн дэриэбинэтин аата Илбэҥэ диэн Бүлүүттэн 250 километр, нэһилиэнньэ ахсаана 600-тэн тахса киһи. Урукку бириэмэҕэ совхоз мүнүүтүгэр балтараа тыһыынчаҕа тиийэ нэһилиэнньэлэнэ сылдьыбыта. Дьон олоҕуттан ханна баҕарар тыаҕа курдук умеренно аа-дьуо баран иһэр. Чуумпутук, наҕыллык устан иһэр. Үксүн дьарыктара диэн тыа хаһаайыстыбата, сылгы, ынах сүөһү иитээһинэ. Бу нэһилиэккэ биһиги аймахтарытын элбэхпит. Ол курдук абаҕаларым, уонтан тахсыы олохторум инньэ гынаннар уонна биһиги бу ким аҕам балта уонна биһиги алтаһыттэ оҕо инньэ гынаммыт бу мин поколением аҕыһуонча киһи бар. Уонна оттон өссө даҕаны хайда үүнэ турабыт. Бу дьиэни 1972 сыллаахха дьонум ийэлээх аҕам тутан киллэрбиттэрэ. Манна көһөн кэлбиппит. Ийэм Алексеева Мария Степановна детсадка оҕо иитээһинигэр үйэлээх сааһыгар үлэлээбитэ. Пенсияҕа таххар дылы. Аҕам булуна үйэлээх ааһыгар эмиэ кадровай булчут, совхоз, холкуос оттооччута, отчут, масчыт үлэһит быһыытынан дьиэбит. Бу өбүгэлэрбититтэн хаалбыт бу эһэбититтэн хаалбыт батыйа. Бу маны буолуна аҕабыт Бу бэйэтин кэмигэр лаппа тутта сылдьыбыт тэрилэ хаһаайыстыбаҕа холобур. Андаатардыырыгар, ону-маны туохтууругар барытыгар бу туттулла сылдьыбыт туох батыйа. Ол хаҕана буна үксэ туох эбит. Кырынааһы, солоҥдону тугу сахалыы мас чааркаанынан бултаан сылдьыбыттар. Бу чаачара. Бу буолна кыралар кутуйах киэптэрэ. Кырынаас киэнэ, солоҥдо киэнэ арыый улахан буолаллар размердарынан. Бу элбэрээгэ, бу чумпурааҕа, бу тыҥкырайа, бу сахалыы холобур тылга ити ааттар билигин уже умнулланнар, ким да туттубат буолан ити туохтаабыт суохтара. Уонна оттон бу били сүрүн бултуур тэриллэрин быһыытынан капкаан буолар. Бу былыргы Уус таптайан оҥорбут капкаана. Буруһуну тостубутун атын буруһунаны холбуу байбыттар. Бу уонна уус били оҥорбут туга хуола барыта буолуруһуччар. 60 сыллар хагаларыгар абаҕабыт Иван Егорович үйэлээх сааһыгар булчут киһи ол бултууругар буолна манна хас да сыл чемпионнээбитин кэннэ Кукарцев диэн профессор Москваттан кэлэн специально бу бултуур методикаларын хайдах бултуулларын ону үөрэтэ кэлэ сылдьыбыт. Ол дьон бу капкааннары барытын кэлэн үөрэтэн көрөн истэн уонна бу абаҕабыт бу аҕабыт көсөннөр кэпсэтэннэр кэпсээннэр капкаан маннык булуохтаах маннык булуохтаах диэн туохтаабыттарынан кэнники 70 сылларга элбэх капкаан оҥоһулларыгар модернизация киллэртэрбиттэр. Абаҥа бу эмиэ кэлэн ааспыт дии Бу дьибит дии бу. Аты тэргэ хуол быһыылаах. Тэди дьиэ таһыгар таттаран кээс, арый чугас соҕус. Абойоо, тохтоо, чаһып кулу. Манна чэ таара кэлэн истэхпитинэ бу балар хуоллара быһыылаах. Бу хуола быһыылаах да эргэ хуол буолбатта. Типпитэ көстүбэт киһи аата. Эргэ хаҥата. Иккиэн атыырдар эбит маны. Быйыл бөрөбүт биллибэтилэр. Ити бу кэнники бириэмэҕэ кэлбиттэр бу. Бултаннылар уже. Бу олох кыратык кыратык ыллаттарбыт. Оо, тыҥыраҕа бүдүҥүн көрүү бу улаханын. Мин таһын элбэх бөрөнү ырытан көрбүтүм, бу тыылыктаабытым. Лаппа улахан тыҥырахтаах эбит бу. Атаҕын тыҥыраҕа улахана. Бэйэтэ булана кылгас буолан баран мошоҕо курдук бу туох баҕайы, киппэ баҕайы боруода. Лаппа халыҥ боруода. Бу сырайа холобур манна көрдөххө бу лаппа кэтит бу сырайдаах көрү. Муннун туга түөт илии, түөт тарбах. Үс эҥин буолааччы. Бу маны алдьаппыт эбит. Бу капканы тимирин хыҥааҕын көрүү бу. Атаҕынан олуйан бу уже туһата суоххаммыт. Афанасий, то бу Афанасий капканнарыгар бараммыт ылан кэллибит. Бараммыт хуол хаалла, туох хаалла инньэ гынаммыт. Хаамай туох кэмэ буолан капканнары ылан кэллибит. Яха быйылгыга маннык сезон бүттэ. То били иллэрэ аһылга бултаан турабыт. Манна 60 бөрөнү. Элбэх киһи этэр этэ. Дьэ бу маннык ынырык элбэх бөрөнү бултаатыгыт, дьэ итинтиигит дьэ иэстэбиллээх, сэттээх-эмэлээх буолуоҕа диэн. Бары инньэ дииллэр этэ. Ону оннук буолбатах диибин мин. Айылҕа эмиэ көрөр. Чахчы бу бачча бөрөнү киллэрэн манна куттахпына кэллэхтэринэ кыаныах, бултуох, кыаныах курдук дьоннор манна бааллар диэн именно онно аҕалар. Ити аһара элбэх үөскээн хаалбытын ким эрэ тэҥнээн биэриэхтээх. Ото биһиги дьоннорбут былыр-былыргаттан эмиэ итинник ол адьырҕаны кытта бултаһан дьарыктанан кэлбит дьоннор. Онто бу билигин эмиэ утум баран иһэр диэн курдук. Ону бу кыра бырааппыт бу эмиэ бөрөлөөн, бултаан бу соторутааҕыта холобур кини эдэр киһи буолан хаҕалаатаҕа дии. Биһиги уонна ол аҕыс сылларга хаҕалаабыппыт. Мин бииргэ төрөөбүттэрим ити билигин Анатолий Афанасьевич Мииринэй улууһугар эмиэ бөрөлүү сылдьар. Бу күн бу иллэрээ күн алтан алта бөрөнү ыллым диэбитэ. Ким Уйбаан уола Уйбаан Уйбаанабыс Буччут Уйбаан бу абаҕабыт уола Буччут Уйбаан билигин ото ол бөрөтүн капкаанын ыла барбыта. Сирин уотун көрөн уонна оттон утум халҕааччы диэбит курдук кини сылдьар. Эһэкээммитин айах тутан махтанабыт ба. Биһигини көрөн-истэн дьэ харыстаан илдьэ сылдьарыгар. Эһэбит Николаев Егор Дегорович диэн ол Ленин орденнаах булчут оҕонньор бу өтөххө Илбэҥэттэн бу биир көстөөх эргэ эмискэ төрөөбүт оҕонньор. Иннэ хайылык өтөх, уҥуор эмиэ биир өтөх баар. Кыстык өтөхтөрө манна кыһын отуохтууллар эбит, кыстыыллар. Бу манна бу өртө-өрдөөҥө дылы иһин олоро сылдьыбыппыт. Билигин это бу туруорбах балаҕан. Онтон билигин бу хаҥа үүтээҥҥэ кэнники тутул үүтээҥҥэ киирэн чайдыахха. Бүгүн бастыҥнар кирбиилэрэ сарсын бүттүүммүт нуормата диэн. Бу биһиги аҕабыт звено биригэдьиирэ диэн этэ бу. Николаев Спиридон Егорович диэн звене диэн. Баппаҕаайы хопхуоска ханнык звенолар төһө оттоон иһэллэрэ барта бу. Бу 14 сылла. Архыып. Уонна ол ба. Рабочай өйдөө дии. Рабочай өйдөө, биир күн боругуллааһын сүүрбэ солкуобайдаах ночоокко тэбэр. Рабочай үлэ биир да чаан сүтэримэ диэн. Былыргы лозуннар, Советскай Союз саҕанааҕы коммунистар лозуннара. Ото булка уһуйуллуу диэн ол удьуор оннук утумнанан баран иһэр эбит. Эһэбит Николаев Егор Дегорович диэн ол тоҕус оҕоло этэ дии. Дьөгүөркэ уолаттара бары булчуттар. Сүөт бииргэ төрөөбүт дьоннор булдунан бултаан туохтаабыт дьоннор ол БДНХ-ҕа баран кыттыбыттар Москваҕа. Ити холобур партия хаҕына туох хаҕына улахан чиэс бочуот буолан оннук путевка биэрэннэр илдьэн күүдэйдэтэн кэлэллэр. Абаҕаларым даҕаны ол аҕам даҕаны үйэлээх астарыгар булдунан эрэ уонна кинилэр булдунан эрэ дьарыктаммыт дьоннор. Инньэ гынан ити передовик производство буоланнар ким Уйбаан буолна Кыһыл Знамя орден кавалера. Инньэ гынан буолла кини ол ол буолна биир пятилетканы эрэ кыайбыт буолбатах, икки пятилетканы кыайбыт буоллаххына биирдэ оннугу биэрэллэр. Республика үрдүнэн кыайбыт буоллаххына оннук. Икки тыһыынча 12 сыллаахха холобура улахан бу баһаар буолбута, уот турбута. Ону бу өтөх кырыытын иҥин барытын тиэн турар. Сир аһа бөҕөтө үүнэр этэ урут. Угунча. Ити 12 сыллаахха дии. Эһэ. Аҕам барахсана ол туоҕу. Хаамай убаастыыр туоҕа уһугун этэ. Туох баар бу айылҕа кыыла барыта ол аһыыр аһылыга угун диэн холобура. Туох баар көтөр-сүүрэр, кутуйахтан саҕалаан ол кырдьаҕаһыгар тиийэ бары угунунан аһыыллар диэн. Оннук аа. Этэ киис сиир холобура. Мас көтөрө, уу мас көтөрө. Угуҥҥа уойбут мас көтөрөттөн улар этэ диэн. Күндүтүк ханыыр буолар этэ. Ото былыргы дьоннор бу билигин сүтэн эрэр ол дьоннорбут бутчуттар сүрүннээн барытыгар харыстабыллаахтык ыаннааллар ол бултуур кыылларыгар ону барытын ханарытан этэллэр холобура һырайынан эппэттэр бу бөрө эһэ диэннэр холобура эппэттэр ол бөрөнү сэм диэн эһэни ол кырдьаҕас ойуурдааҕы диэннэр ол туоҕун кытта бу этин-сиинин органын барытын эмиэ холобура чөмчөкөтө диэн баһан уҥуоҕа холобура арбаҕаһа диэн туоҕа түһүлүгэ иһин буоллаҕына кыймата диэн кулгааҕын истиниэҕэ диэн хараҕын кылатара диэн хаһан даҕаны ол көнөтүнэн эппэттэр тааттарыы курдук этиллэр холобура кэпсэтэллэригэр даҕаны холобура уонна миинэр миҥэлэрин ол бу биһи атым иҥин диэн туохтаабаттар барыта холобура далаһам диэн холобура Булчуттар туспа тыллаахтар. Бүрэ диэн ата аан дойдуга элбэх эргэ баар кыыл буоллаҕа дии. Барытыгар баар. Аан дойдуга барытыгар баар тарҕаммыт кыыл. Уонна буонна киһи аймах үөскүөҕүттэн киһини кытта туруулаһан итинник үөскээн. Бөрөнү бултаан аһыы сылдьар диэн кыыл суох. Киһи эмиэ бөрөннөн бултаан аһаан сылдьыбат. Киһиннэн бултаан аһаан сылдьар кыыл диэн эмиэ суох. Холобура, инник гынаннар айылҕаҕа тэҥ статустаахтар. Бөрө уонна киһи тэҥ статустаахтар. Бөрөнү иитиэһиҥ мин биэс бөрөнү иитэн көрбүтүм. Түөрт атыыр бөрөнү, биир тыһы бөрөнү. Ону ол түөрт атыыр бөрө туохтар этэ. Киһиэхэ хаҕыс баайы сыһыаннаахтар. Уонна киһини улаханнык туохтаабаттар. Киһиттэн саһаа, куота аҥын сылдьаллар. Киһи тугун туохтаабаттар этэ. Онтон булна бити кэнники иитэһдьибит бөрөм була тыһы бөрөнү үс сыл ииппитим. Айбыын, хайдах бу маннык өйдөөх кыылы киһи дрессировкалаабатый? Хайдах кинини ииппэттэрий? Хайдах кини маннык тугуй диэх курдук. То диэтэххэ була туох этэ. Киһини курдары көрөр. Эйигин курдаттыы истэһэччи. Кыыһырбыккын, үөрбүккүн, көппүккүн, эйигин барытын онно уонна оннук же маннык эйиэхэ тас туохтуур. Эн настырыанньаҕынан олохсуйар курдук сылдьар. Бөрөнү киһи дьиэтитиэн хэһэп диэн буолбатах. Бөрөнү киһи дьиэтигэр кыаҕа суох эбит. То ехати били сколько волка корми, все лес смотрит диэн өс хоһооно алдьархай бэргэн этиибит. Тоҕо диэтэххэ мин ол иитиһэр тахпыт дьибит бөрөм булана бүтэһигэр охсуһан турбуппут. Кини була туохтуур, үтэн анньан көрөр уонна эйигин хамаандалыы сатыыр. Эйигин дьаһайан киирэн бара сатыыр. Уже өй быдьаһан, миэстэ быдьаһан, уже маннык туохтаан киирэн барар. Били үс сааһын туоларыгар уже албах атыннык, атыннык реакция ылбыт. Кыра даҕаны били истигэн эҥин баҕайы буоллаҕына, улаатан истэҕин аайы кини ити оҕо улааттаҕына эмиэ киһини ити подросток буолла, туох буолла, киһи тылын истибэт буолла эҥин диэбит курдук. Кини эмиэ оннук же. Оннук же ол улааттаҕын аайы уларыйан иһэр. Киһи курдук. Эн киһини төһө хамаандалааҥын илдьэ сылдьыаххыный? Олох ити ыты овчарканы хамаандалыыр курдук. Сидеть, лежать, стоять, взять, не взять эҥин диэбит курдук. Ол оннук курдук кини оннук оруолу толорбот. Ол иһин, оказывается, вообще хатаан дрессировкаламмат да, хайаабат да эмне кыыл эбит. Оттон ытык ытта сиһиннэрэн ылыахха сөп да бу истигэн кыылы? Ытык ытта сиһиннэрэн уох буолуо. Тоҕо диэтэххэ, ол биһиги эрэ билигин кэлэн өйдөммүт буотахпыт. Үйэ саас тухары үчүгэй ыты бөрөнү кытта сиһиннэриннэ. Бөрө хаама үчүгэй качестволара диэн оттон ынырык сытымсах, көрүүтэ, истиитэ, билиитэ ити мин били кэпсээбитим курдук алдьархай интуицията, били маннык гипнозтаах курдук. Ол оннук состояниета гар тиийэр ыты киһи ылар кыаҕа суох быһыылаах. То диэххэ элбэхи иксиһиннэрэ сатаатылар, элбэҕи оҥоро сатаатылар. Ким Аҕа дойду сэриитин иннигэр Гитлер немецкэй овчарканы оҥордо, служебнай ыты оҥордулар диэн Германия немецкэй овчарканы оҥороннор аан дойдуга. этэллэр бу. Биһиги бу маннык служебнай ыт оҥордубут диэн. Охрана оннук маннык туохха барыта үлэлиир маннык ыт оҥордубут диэннэр биллэрбиттэригэр биһиэттэрэ эмиэ холобур Сталин команда биэрбит. Оннооҕор өссө үчүгэй ыты оҥоруохха наада диэн. Ону буолна ыты ыты бүөрүнү кытта иссиһиннэрэннэр оҥоро сатаабыттар араас ыт. Улахан лаборатория тэрийбиттэр, питомник тэрийбиттэр, онно онно оҥоро сатааннар отучча сылы быһа хордоно сатаан бараннар кыайбатахтар. Кыайан сатаан оннук качестволаах команданы истэр оннук туох ыттаххабатах. Мин бэйэм отон туохпун биолог охотовед диэн Иркутскайдааҕы институту бүтэрбитим, тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитим, биолог охотовед. Киһи сааһа били кылгас, үйэн кылгас. Онно арый сэниэлээх, арый тугу эрэ гынар, тугу эрэ айар-тутар кэмҥэр үлэлээн хаалыаххын наада диэн. 2017 сыллаахтан талыллан нэһилиэкпэр кэлэммин баһылыктыы сылдьабын. Так, булчуппут күрэҕэ булана Хэттэ түһүмэхтэн турар. Ити ханна Бүлүүгэ буолар? Бүлүүгэ буолар аха. Манна туохпут бар дии? Бег на охотничьих лыжах. Афанасий Хүүрэр. Ойбон алларыытыгар. Ото бу быраат оппуонньа бэйэтэ. Бары Уонна та результата куруук үчүгэй буолар. Аҕыс киһи буолуохтаах команда барыта эстафетаҕа барыгытталлар. Онтон отборочнай курдук буолар. Кыайбыт команда барыахтаах, республиканскайга барыахтаах. Билигин булт диэн хайдах эрэ дьарык быһыытынан мөлтөөн хаалла. Инньэ гынаммыт буолна сылын аайы манна биһиги эһэбит Егор Егорович Николаев биир бастакынан ылбыт Ленин орденнаах булчут аатынан сыл аайы күрэхтэһии ыытыбыт. Бу күрэхтэһиибит уже уонтан да хаһыл буолла ыытыллыбыта. 16 сыллаахтан саҕалаан улуусунай улуус таһымнаах күрэхтэһиини оҥоробут. Онтон бу булчут күрэҕэ диэн сүрүн сыала-соруга диэн бу дьону төрүт дьарыктан араарбат наадаттан, оҕолору үөрэтэр наадаттан булка уонна туохха олоххо дьулуурдара, тардыһыылара баар буоллун диэммит инник күрэҕи оҥоробут. Булчут далчыт киһи эмиэ өрө көрөн туруоҕа. Тойяха бу билиҥҥи кэмҥэ булчут далчыт киһи хайдах эрэ туора, туора туран хаалла. Даже холобур налоговый кодексабытыгар булчут диэн профессия суох. Дьиҥинэн аан дойдуга киһи үөскүөҕүттэн хаамай бастакы булт, булт диэн хаамай бастакы профессия булу булчут диэн. Ок, здорово. Хакалин. Ага. А, Сергей. Бу болана маскировочный тугу сеткалары именно били умайбатыннар диэммит онно бу негрин диэн веществоны обработкалыыбыт. Дьиҥ чахчыта ынтах холобур бу спецоперация диэн тугуй уонна хайдах буолаллара эбитий диэммин. Күһүн Украина бараһа дьамын көрбүтүм. Онно буолана элбэх паайы туох умайар эбит, сир умайар, туох умайар, барыта умайа турар. Ону бу блиндажка олордохторуна или копаҕа олордохторуна бу маскировочнай сетканан үрдүлэригэр тардынан баран олордохторуна бу материалы кэлэн уот сиэтэҕинэ дьоммут тыыннаахтыы үрдүлэригэр уот тахтуон сөппү. Ону көрөн бараммын наһаа ытырыктата санаабытым уонна оттон дьоннору кэпсэтэн ити регион шиттен тэрилтэни булсаммын оттон хатанар барыта туохтанар диэн буолта. Жидкостной диэн ити бар уонна сухой бар порошок курдук. Ону просто 10 литр ууга буккуйаҥҥын раствор оҥорон бараҥын ыстараҕын. Холобуру Москва холобура биһиги булбуппут именно маннык составы Москва видеонара без киидэҕин бааллар атыыга холобур бу бээнэрэ месяцигэр оборудованияларын сөптүннэрэ эддэ лукунан атах түстэҕинэ ыннаран наһаа суох Погода ория туран биллэр Биир итэҕэһэ диэн буолна ардах туохтаатаҕына ити тугу сууйан кэһэр. Ардах кэнниттэн өссө обработкалыахха сөп. Илийбэккэ ити ардахха самыырга туохтаабакка турдаҕына бу бу холобур гарантията үс сыл. Заводской гарантията. Онтон биһиги боруобалаан көрбүппүтүнэн сэттэ сылга спокойно турар материал. Кураанах эргэ турар буоллаҕына. Дьокуускай куоракка Пушкинка библиотекатыгар аҕыйах күн хонуктааҕыта ону көрдөрдүбүт. Уу основалаах ол иһин бу билигин таһырдьа тымныы тоҥон хаалар. Ол иһин буона именно маннык Халаас сиргэ ыстарыллар. Киһи доруобуйатыгар буортута суох. Ити вещество бу үчүгэйэ диэн сетканы эрэ буотах, кэтэр таҥас кэми туохтуох сөп. Ити материал холобур сыта-сымара суох, гипераллергенный диэн. Оннук же холобур танкаҕа ити сылдьар уолаттары таҥастарын обработкалыахха сөп. Ожог ылбаттар буоллаайы. Таҥастара открытай уотунан умайбат. Маһынан тутуллубут туохтар сооружениелары арааһынай блиндаштар иҥиннэри эмиэ мас тугу барытын обработкалыахха сөп. Необработанная защитной пропиткой бу манны умайар. Сейчас берем обработанный. Обработанный бу. Лаппа күүстээх температураҕа бу кыратык ууллар эрэ. Күлүбүрэччи күүстээх уоту биэрбэт. Бу обработанный маннык. Бу необработанный буолла бу. Апты. Мин билэбин холобур республика үрдүнэн ынырык элбэх нэһилиэк, элбэх нэһилиэк, элбэх улуустар итинник же материалынан сетка бөҕөтө оҥоро олороллор. Сетка бөҕөтүн ыыталлар. Оннуттан ким даҕаны улаханнык ити умайар диэн уонна итинник күүскэ умайар диэн улаханнык толкуйдаабаккалар эрэ туохтуу сылдьаллар. Мантан инньэ ити барар сеткалар барыта обработаннай балан барыахтарын наада. Боростой дьиҥинэн. Эбэтэр ваннаҕа илитэн баран куурдуохха сөп, эбэтэр итини пульверизаторынан ыстаран. Онтон нэһилиэнньэни эмиэ туохтуом этэ, ыҥырыам этэ. Наһаа ыарахан сыаната суох. Дьиэлэригэр эмиэ итинник же обработканы оҥоруохтарын сөп. Баһаартан сэрэхтээх буолуук. Ол онно аһаҕас баҕайы Украинаҕа тыаллаах кустаах баҕайы уларыйа турар. Ол иһин был маннык спискэни холобура төһө баҕарар уматаннар маннык туттуохтарын сөп. Боевые спички диэн оҥороллор. Орто оһоҕос шампурга салфетканы эрийэбит уонна блабуоска ол аата чимэчини маннык уулларан бараммыт маннык сабынан эрийэн кэбиһэбит. Уонна төбөтүгэр түөрт испиискэни угабыт. Испиискэ маһын. 7-8 мүнүүтэ умайар, ардахха умуллубат, тыалга эмиэ умуллубат. Онтон дьиэҕэ буолла примерно онча мүнүүтэ умайыахтаах дии кыргыттар. Бу дезинфекция биир влажнай салфетка уурабыт. Ол кэнниттэн бу спиртовай салфетка уонна дарника бу геллээх угабыт. Уонна бу улахан мешокка суруктааммыт этикеткалаан барытын уган ити уһугурдук гына оҥорон бэлэмниибит. Бу маны 2 тыһыынчаны оҥоруохтаахпыт. Бүгүн бу бүтэһик күммүт. Ыытыахтаахпыт. Егор Афанасьев иһи баһылыкпыт специально Украинаҕа бара сылдьан бу маннык дарнит диэн материалынан туох солдаттарга аналлаах сухой душ оҥоруутун методикатын билэн кэлбитэ уонна кини специально туохтаан эккиритиһэн сүүрэн-көтөн биһиэхэ бу маннык түбүгүнэн сылдьар аҕалбыта. Ону буолан бу маннык туохтарга көнө муннуктарга араарабыт хүлбэ да 14 бу чүөбайды кыргыттар быһа сылдьаллар. Быһан бараммыт сүүс штуканан саҕалаан бараммыт бу маннык пенаннан ыстараммыт мощай губка оҥорон таһаарабыт бу маннык ыстардахпытына. Пената вообще хаттаҕына даҕаны хайырбат да дии, тахха турар. Тахха турар. Бу Ростобору биһиги Егор Афанасьевич Якутскайтан кыайан булбатаха, бу ханна да хуа Якутскайга. Хуманныгы боллана очищающая пена диэни именно балбарыстан 10 штуканы хуруттаран ылла. Бу 10 штукаттан биһиги түөрдүн тутуннубут. Түөрт олата хит туох 2 тыһыынчаҕа спокойно тиэр штукаҕа. Наадалаах уонна үчүгэй үлэни толоро сылдьарбытыттан биһи сүрдээҕин үөрэбит уонна киэн туттабыт. Холобура бу ити билимнээбит гель диэни дарниппытыгар куппуппут дии. Бу манна болно бу кып-кыракый ууну куттакка манна холобура бу кып-кыраны куттубут дии. Уонна үчүгэй баайытык маны кинилэр туохтааннар имитэннэр пенатын эбии таһааран биэрэллэр. Бу үчүгэй баайытык маны таххан кэлэр. Бу мана бу маннык Мин бэйэм суунан көрбүтүм. Киһи холобур тиритэн баран көлөһүнү ыстармыһы дьэрин гыннахха көлөһүҥҥэ реакция биэрэр эбит. Тряпкаҕынан хоттоххуна порошок курдук хотуллан түһэн хаалар. Уонна туохтаах хлоргексидиннаах влажный салфетка. Именно бу бааһырбыт болуктна баастарын обработкалыылларыгар эбэтэр наһаа күүскэ хаана барбат баастары просто хам оннук тутан бараннар онон бэрэбээскэлээн кэһиэхтэрин сөп. Кини универсальный курдук буолар. Бааһы обработкалыырга уонна нормально били үчүгэй состояние сылдьар кэмнэригэр сууналларыгар бу гипераллергенный бастакытынан антибактериальный уонна ти сууйарга наадалаах материал эбит. Анал байыннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытын сүрдээҕин. Хорсуннарын иһин сөҕөбүт, кыратык да буоллар көмөбүт кинилэргэ туохта туһалаах буоллун, биһиги бу алгыстаах сибэччиилэрбит, алгыстаах чүмэчилэрбит кинилэри харыстаатын уонна кинилэр этэҥҥэ сырыттыннар уонна дойдуларыгар эргиллэн кэлиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Олох олорон биһиги төрүттэрбитин халҕаан, оҕо төрөтөн, оҕобутун иитэн, ону үчүгэйдик аттаран, үчүгэйдик толкуйдаан, күннүгүн булаҥҥын олоҕу олоруохха наада.